Hello guys, aji Sunday ase, free time paise, etu karne ene bohi kena ekta duita kotha kobo karne olai kena ase. Etu kotha tu hoile bishi important ekta kotha ase. Moi ekbar tu ena koi dibo koina bhabna kuri thaka hoile bi time napa karne koa nai. To aji moi koi dibo. Kun kun para sai ase, morom para skip nakuri na sabi. Moi bishi lamba bi nakobo, hoile bi point ajikali la dunia la manu la niyam kina ase, etu koi dibole olai na ase. To etu age te bishi lamba nakoi na moi history ekta kobo. Ekdin buri khan charjun, buri khan charjun, moikhan kotha para ai koina aise. Aji moi la kotha, moi la kheti te jabo, kali apni la kheti te jabo, next ekta wala la kheti jabo. Ena rotation tahan la kheti jai thaki na ekjon buri laga kheti jaise koise. Ja time te tai la buri para tai la bacha swali bi ekta loi jaise. Loi jai na tahan kheti jai na kheti ghor para ekdam up te, kheti ghor para ekdam dur te nami kena olop dur para kheti ghor aro tahan kam kura jaga olop dur jai na kheti kuri thakise koise. Etu time te tai la partner khan para, buri khan tinjun para koise koise, etu kheti malik ke, "Aya, moikhan toh kheti ghor para eman dur te jai na kam kuri ase, pyas lage o. To pani sani bi kun pohonchai dibo na?" Ena koa time te ekta buri para koise koise, malik buri para, tai la kheti te ja din te, "Aya, moi ke dangor chukri loi na aha dikha nai moi. To moi la bacha tu apni khan la bacha nishina nohoi to. Moi la bacha tu bishi, kiman bacha ase moi la, etu khan sob kotha mane de. Etu chukri ke matile tai ani dibo to," ena koise koise. To tai la partner khan para koise, "To mati kena pohonchabi kobi na pani, pani pyas lagi ase," koise koise. Etu time te to tai ama para etu swali ke, "Oh, honey," koina mati na, "Ooh," jawab dise. "Moikhan bishi dur te aha para moikhan pohonchibo para nai kheti ghor te. Morom para apni moikhan osor te khabole pani pohonchai dibi na," koa time te, "Nai," koise koise. Etu example. Age te tai la partner khan ke, buri khan ke koise ro, tai ama para to, "Moi la bacha khan kiman jonom pai, sob ekta bi kotha namana nai de. Ki ase, moi chukri loi na aise ro, apni khan la bacha nishina nohoi ro, moi la bacha khan to," koi dise ro tai ama to. To kiman sorom ase tai ama to. Tai la partner khan pura hasise koise, "Hoise, etia tu," koina. "Age te apni khan la bacha khan nishina nohoi ro. Ki anibi kobo, anibo, kotha mane koi. To mati na pani pohonchabi koise, nai," jawab dise. Etu nishina na, ami khan dunia te, church te, meeting hall te, manu bacha la kotha bishi koi. Manu bacha la nisa pani kha la kotha bishi koi. Manu bacha church te na aha kotha bishi koi. Ekta baba para, ekta ama para church te manu bacha la, manu bia la kotha bishi kobo kole, nijor la bacha khan la bhabna kuri sabi de. Apni church te dangor dangor kotha koina preaching di ase. Dangor dangor manu ke kotha samjhai dia ase, advice di ase. Manu bacha khan bia la kisa koi ase. Etu time te apni choir te apni la bacha kiman attend kuri na ase etu din te sabi. Youth choir te kiman ase sabi. Sunday school students khan la bench te kiman apni la bacha ase sabi. Apni ekla aise church te family para. Nohole apni maiki apni june aise. Manu bacha la kotha kobo. Manu bacha nisa pani kha la kobo. Apni khan suku dikhi na tu apni khan ma baba hobi, kokai bhai khan hobi, apni duijun para dikhi na tu nakhai ro tahan bi. Kiman kote khai na ase tahan bi. Kote bia hoi na ase tahan bi. Apni duijun para najane. Ma baba para. Moi bi, moi bacha tu thik ase de, nakobo. Apni khan bi etu nakobo lage. Manu tu apni para manu bacha bia la, manu bacha tu tamul khai, sikhar khai, talab khai, ram khai, beer khai, moi la bacha khan tu pura sapha. Apni suku para nadikha para, apni tu bacha khan tu, moi bacha khan tu bishi sapha ase, sob bhal ase koi do na. Hoile bi corner te boha khan tu hasi ase apni la kotha koa ke. Etu para direct ketia bi manu la kotha nokobi church te or meeting hall te. Meeting hall te apni ki ki dangor dangor kotha koa time te, manu bhal nohoa la kotha he koa time te, Apni la bacha khan sob bhal ase koile, apni kotha koa din te tahan ase na nai apni osor te? Sob round sai loi kena kotha kobi de. English jana khan pra koa toh second thought koi de, second thought bhabna kurina kotha kobi. Moi etu kobole bishi mon jai. Apni khan bhabna kuri sabi toh, hosa na misa ase moi koa toh. Ajikali manu ena ase de, kotha kobole dise koile, ene program te ki ki tai la naam mention kuri dise koile, encouragement, aro mohan Konyak kotha pra Mongmei ngao, Hengbu ngao koile etu time dise koile toh, manu ke directly, indirectly, manu pokor te manu ke lat maribo. Manu la kotha he kobo. Tai la family la toh bhabna he nai. Sob bhal nishina, sob thik nishina. Toh kun bi ena kotha nokobi. Ai, moi la bacha bi, apni khan la ajikali laga bacha, ami khan laga bacha, ami khan laga family koina kobi. Etu tu ekdam Isor osor te bi thik nai pare, manu la kan te bi naguse, ena koa khan la kotha tu. To etia moi history te koise na. Age te tu pura risk loise aro tai. Moi la bacha khan tu apni khan la bacha khan nishina ase de. Kotha bishi mane koi de. To pani pongjabi koina iman norom pra matise, "Ani, pani ekbar pongjabi na morom pra," koina, "Nai." Etu kot hobo? To etu karne moi bhabna kuri thaka, "Etu tu nohoi de," koina bhabna kuri thaka kotha loi na ase. Apni khan bi morom pra nohoi hoi, yes or no, comment section te dibi. Aro kun kun notun khan sai kena paise koile, morom pra moi la channel ke subscribe kuri dibi. Koina moi time pa time te moi bhabna kuri thaka, etu tu ekbar koile hobo koina bhabna kuri thaka kotha koise, galti thakile maaf dibi.